السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Musiɓɓe julɓe, yetti Allah subhanahu wa ta'ala. En juuli e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haray musiɓɓe julɓe, hino woodi banndiraaɓe men buy e musiɓɓe men worɓe buy wonɓe e wullitaade wondigalji ɗin. Hino wa'i wa wi'oowo enee ɓee kan ɓe maraa ko ɓe wowla si wonaa wondigalji ɗin. Wi'en ɓe hiɗen mari ko wowlee buy. Hiɗen mari ɗoo Bukhaari e Muslim, Sahihul Bukhaari, Sahih Muslim, Arba'iina Nawawiyya, Minhaajul Muslim, Tafsiirul Qur'aanil Kariim, min Baqara, Faatiha Baqara ila Suurati Naas. Kono musiɓɓe julɓe, si tawii wonii asaas on moƴƴaali, hay e huunde waawataa moƴƴude. Si sibaas maa on moƴƴaali, suudu ndun ko ndu labaa woo hino taagaa, tanƴinaa ka ndu yana. Haray musiɓɓe julɓe, ko honɗun woni wondigal? Ko honno goɗɗo gorko duwaa wondirde e sonnaajo mun? Ko honno sonnaajo duwaa wondirde e moodi mun? Wallaahi no weli fii haa ka gooto anndaa. Si tawii ko annduɗo jaɓude gollitirde, maa si ko annduɗo jaɓi pratikugol ko anndi kon. Sabuna hannde julɓe buy, surtout enen wowlooɓe ɗenngal gootal ngal, hiɗen jogii on problème ɗon ka cuuɗi men. Musiɓɓe julɓe, wowlanee lan hannde e enen fulɓe ɓen, ko hombo jaɓata ndaarindirgol e sonnaajo mun gite nayi? Ko imma gorko on no wowlude gite ɗen no ka leydi, maa no ndaara too, maa si ko sonnaajo on, imma nde himo wowla, hara gite ɗen no ka leydi, hara mo ndaara too. Ko hombo hannde e enen worɓe ɓen arata e suudu, tawa sonnaajo on no ƴettude kuyer longina moodi mun ñaametee on? Maa ko gorko hombo yi'eten hannde hino jooɗodi e ɓeyngu mun no longinde ɓeyngu mun ñaametee ko ɓe woni e ñaamude kon? Subhaanallah. Enee ɗun ɗoo ko ko harmi, kaa ko ko dagii? Ko hannde ko njelo yi'eten fijidoowo e ɓeyngu mun jalida e ɓeyngu mun? Maa debbo fijidoowo e moodi mun jalida e moodi mun? E enee ɗun ɗoo ko ko harmi? Ndaaree ko Allah subhaanahu wa ta'ala o daali, "يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضاة أزواجك." Allah subhaanahu wa ta'ala hino yewtude ɗun ɗoo hombo? Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ko honɗun harminanta huunde nde Allah daginan ma? Ɗaɓɓugol ko welata yoga e rewɓe maa ɓen. Hannde si en wattanii yila cuuɗi men ɗin, yimɓe buy no harminande hoore mun ko Alla daginani ɓe. Hino woodi worɓe goo, ɓe jalay ka yaasi, ɓe fijida e yimɓe ɓen ka yaasi, ɓe yi'a hay ƴakkirɗe maɓɓe ɗen, nde hiɓe uddita damal kuuru on, si ko ka men, maa si ko Erop, nde ɓe ɓattoo ƴawugol ka ascenseur, ɓe sanza yeeso ngon, ɓe adda caractère goo, ko on caractère ɓe naatirta ka suudu. Hay si sonnaajo maɓɓe on hino anniyinoo jalangol ɓe, jaɓɓoo ɓe, jaɓana ɓe, si o yi'ii yeeso ngo ɓe naatiri ngon ka galle, o relanta taho, o inna taho, "E, moodi, yo mi darto taho." Ɓeya naata hiwroo. Hiwragol ngol kadi buy wonaa hiwraango Lislaam hiwrorta. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, si a naatii ka maa, wi'u, "Assalaamu alaykum wa rahmatullah." Ɗoo yo a wi'ude ngol konngol, wi'u, "Bismillah," wi'a, "Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh." Mi fuɗɗorii naatugol ka suudu an ɗoo innde Alla, mi torike yo Alla waɗu jam e kisiyee e barki makko kin e mon onon ɓeynguure an nden. Ndaaree du'aa labaaɗo. Kono buy si naatay ko a jaaraama. A jaaraama. A jaaraama, a winndantaake baraaji. A winndantaake baraaji. Maa hara hiɗa jogii saak, ɓeyngu maa wi'a, "Addee mi jaɓana on," o wi'a, "Reenaa, mi hewtii ka nder suudu, accu ɗon. Addee mi jaɓana on saak on." Worɓe goo jaaboo, "A reenaa, mi hewtii ka nder suudu." Ɓe fenta mo. No sukaaɓe ɓen wowlirta non, si ko glace non o yoosayno. Janngo o yi'i o taɗa jogii goɗɗum ngo jaɓane. Accu, accu. Accu, Rashid. Janngo, janngo o yi'i o taɗa jogii goɗɗum o jaɓane sabu a fentiino mo law. Ɗun ɗoo wonaa ko labaa, musiɓɓe julɓe. Tawa sonnaajo maa a jalantaa mo. Sonnaajo maa on, kanko ko o anndiray maa woo ko soobee. Samakala alaa hakkunde mon, fijindaaru alaa hakkunde mon. Dewgal wonaa ka danki tun wano woɓɓe sikkiri. Dewgal wonaa ka danki tun, musiɓɓe julɓe. Hiɗa foti jalidude e ɓeyngu maa, fijidaa e ɓeyngu maa, awmondiraa e ɓeyngu maa, ƴettidaa e ɓeyngu maa ideeji, ɓornanoɗaa ɓeyngu maa, labintinanoɗaa ɓeyngu maa, waɗaa parfum welɗo fii ɓeyngu maa. Ɗun ɗoo ko fow ko huunde moƴƴinaynde giggol, okkora ɓiɓɓe ɓen kadi barki wona e ɓiɓɓe ɓen. Si tawii wonii gorko on e debbo on, ɓe fow hiɓe weltii ka suudu, ɓiɓɓe ɓen fow maɓɓe wonay hiɓe weltii, tawa hiɓe fijude, hiɓe jalude, sabu neene maɓɓe e baaba en maɓɓe hino weldii, alaa ko ɓuri fotugol ɗun ɗoo. Kono si tawii wonii gorko on ko soobee tun o wondiri e sonnaajo makko on, ɲaametee on ngoy gasii, soƴƴaari ndin gasii, hiraande gasii, woɓɓe hay ɗun wowlataa, ko okki tan, soƴƴaari ndin okki tan ko mi ɲaamata kon, ko ɗin haalaaji nanirtaaɓe ɗun ɗoo labaaka. Haray musiɓɓe julɓe, alaa ko ɓuri welde dewgal. Alaa ko ɓuri welde dewgal. Ko ɗun Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, mi yiɗii piiji tati ka aduna mon ɗoo, sonnaaɓe ɓen, e waɗugol parfum, e juulugol ngol. Haray musiɓɓe julɓe, ko ko wi'etee dewgal, jamaa on no duwaa janngugol annda ko honno goɗɗo wondirta e debbo mum. Rewɓe ɓen kan no duwaa janngugol lanndoo ko honno goɗɗo wondirta e moodi mum. Si en yi'ii romanji no waɗa, ko honno yimɓe yiɗindirta, ko honno goɗɗo duwaa wondirde e ɓeyngu mum, wonaa meere ɗun waɗira. Buy non hino anndi ko hersa kan woni ɗun e tampinde. Hannde en yi'ay no fanɗi ka yi'ataa gorko pullo jogitotooɗo ɓeyngu mum junngo e junngo ɓe yaha ka laawol. Ko tinno, ko tinno, a welaa yaadude, a hewtoto lan, a tawoyay lan ton. Hara hiɗa hersidi e debbo maa on. Subhaanallah. Debbo maa mo jombindirɗaa tawa aɗa hersidi e makko. Si tawii no woniino non hara wonaa debbo maa, ko copine maa, si ɗa waawnoo daraade ka hoore makko, ko ton dartoɗaa, hakken ma haray ko siŋondirɗon. Accu. Si ɗa waawnoo, jooɗaade ka hoore makko, ko ton jooɗotonoɗaa hakkemma ko siŋondirɗon. Kono tawde oo ɗoo ko debbo maa daganiiɗo ma aduna e laakhira, sunna e farilla, tawa hiɗa hersidi e makko. Ɗun ɗoo naa ko labaa, musiɓɓe julɓe. Wallaahi, ɗun ɗoo naa ko labaa. Sonnaaɓe goo no woodi ɓe preparoto moodi maɓɓe, ɓe preparanooɓe, ɓe ɓorno conci welayɗi gorko on, gorko on seeɗa hay ndaarataa, ɓe piyataa ɓe yitere. Ko honno oo ɗoo non janngo e janngo, o waɗiranay ma suudu ndun cuuraay? Ko honno o labiniray ma hoore makko? Ko honno o ɓornarto ma? O waɗataa hannde kadi. Sabu o yi'aali nafa mun. Si tawii goɗɗo no udditi magasin ñande fow ñande ko perdi, a fermay magasin on, ayna. Hino woodi kadi wano non rewɓe goo ɓe tawata hiɓe weltii haa ɓe annda leere moodi maɓɓe nden hewti. Haray ɓe waɗii ka yeeso maɓɓe ɗoo merde, ko ɗun ɓe winndata ɗoo ɓe fanka. Ɓe jooɗoo ɓe dumminoo. Si a arii a wi'i ɓe, "Chéri, ko honno wa'i, a ñalli e jam?" Jam tun, ɓe feƴƴataa ɗun. Ɓe sansindira tun kanalji, si ko Europe. Maa si ko rewɓe goo tawa nde ɗa jippoo, ɓiɓɓe ka galle copine maɓɓe, kawtal maɓɓe. Subhanallah. Ɗun ɗoo fow, musiɓɓe, nawnaare nden ko cenɗe ɗen fow woni. Ka worɓe ɓen, ka rewɓe ɓen. Yi'aa gorko hara mo fini, o jaɓataa finningol ɓeyngu makko, hoolana ɓeyngu makko ko duwaa kon. Maa rewɓe goo no fini, moodiijo on fina, ɓe hersa, sabu worɓe goo a wowlata on, "Min lan ɓuru maa anndude ɗun. Mi waɗaali tun, ta sikku ɗoo ko mi komoojo, maa hiɗa sikka mi hiɗa ɓuri mi anndude ɗun." Tawa ɓe anndaa wallah. Hara ɓe anndaa. Musiɓɓe julɓe, geren cuuɗi men ɗin wona cuuɗi diina Lislaam. Lislaam doo harminaa nde goɗɗo fijidata e ɓeyngu mun. Lislaam harminaa nde goɗɗo jalitata e ɓeyngu mun. Lislaam harminaa nde goɗɗo jogotoo ɓeyngu mun. Si tawii wonii Lislaam on harminii yaa jalida debbo janano, anndu himo daginan ma jalidugol e ɓeyngu ma. Si Lislaam harminanii ma jalidugol e debbo janano, anndu himo daginan ma jalidugol e ɓeyngu ma. Si Lislaam harminanii ma fijidugol e debbo janano, anndu Lislaam no daginan ma fijidugol e ɓeyngu ma. Hare musiɓɓe julɓe, wattanen yila. Cuuɗi men ɗin gaynii yeebaade. Subhaanallah. Subhaanallah. Ƴettaa debbo addaa mo ko maa o wonta gaño maa. Ƴettaa on wattaa ennemi maa. Ɗun ɗoo labaaka, musiɓɓe julɓe. Yurminen rewɓe men ɓen, fijiren rewɓe men ɓen, rewɓe men ɓen haqqille ɗen no junniti. Si a fijirii ɓe tun, wallaahi ɓe wonay ka newre maa. Si a fijirii tun debbo, a mantii mo. Hay si mo kaaniri wa bonooru, a wi'i aduna Alla fow kan ɓuri labeede yeeso an, wallaahi o weltoto. O yahay jooni o ɓurtoo moƴƴintinaade. Si o moƴƴintinanike ma moodi, ndaaru mo. Si a ndaari mo, ɗo mari hen baraaji. Si a yi'ii Allah subhaanahu wa ta'ala wi'i en wata en ndaaru rewɓe jananɓe ɓen ka yaasi, sabu en heɓay bakkaatu no Nelaaɗo maakiri non, ndarnde aranere nden alaa problème, kono ndaargol haa yeƴƴito a winndante bakkaatu. Amma si ko sonnaajo ma, si a ndaari mo 30 minutes, a winndante baraaji leere 30 minutes. Si a ndaari mo 1 heure tan, a winndante baraaji 1 heure tan. Sabu na ko debbo ma, Allah no daginan ma. Hannde non enen buy e men no harminani ɗun non hoore mun. Subhaanallah. Ɗun ɗoo wonaa pinal. Diina Lislaam ko diina pinal. Tara ɓee portooɓe ɓe wonaa julɓe. Hay yummirahun e kiikalahun e ɓe jogondiri ɗoo, ɓe koolondiri ɗoo. Kono enen hannde suka e jiwo ko gundu a hewtoto lan. Maa mahen en fottoyen. Ko ɗun ɗoo ɓurata yi'ude. Subhaanallah. Pourtant ko huunde daganiinde. Haray musiɓɓe julɓe, sansen oo méthode men ɗoo. Fijiden e rewɓe men ɓen, jaliden e rewɓe men ɓen, yurmeɗen rewɓe men ɓen, yo rewɓe men ɓen kadi hollu en pinal. Tawa haaju maa wonata e ndaarogol debbo ka yaasi. Si a yi'ii gorko ka yiɗaa mo woo himo njaatoo, anndu debbo makko on ka suudu alaa e regirde muraaɗi ɗin no duwiraa non. Ayna, ko non woniri. Si tawii tun a yi'ii mo njaataade, anndu ɓuttaa ka suudu. Si naa ɗun gooto fawataa hoore mun donngal e hoore donngal. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuhu.